Ali be ɲiŋ le moyi la kibaaroo to, Gambia rank Africa's most expensive for mobile data. I ko Gambia ye i tomboŋ, itelu le mu banku sayinjaŋo ti Africa bee kono, daameŋ to a loŋ ko mobiloo la kuwolu, a maŋ sooneeyaa jee de, a koleyaata walla a seerita baake. So ko ɲiŋ jamaa labaŋ, karoo la meŋ be ko internet aniŋ kuu koteŋolu. I ko Gambia maŋ sooneeyaa jee de. I ye yirikaroo ke ɲaadii, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la Gambia diŋolu meŋ ye a loŋ ko i ye i bondi jaŋ walla i ye traffic ke samba Oman bankoo kaŋ. I be mansakundaa kumandi kaŋ ko i se i maakoyi i ye sayi naŋ muŋ ne ye ɲiŋ sii jee, aniŋ i be muŋ ne woosii kaŋ. Ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to, ali be a moyi la moo saba bi jee meŋ ye a loŋ ko i ye i fintindi kiitiyo ɲaatiliŋo la. I ye i tuumi meŋ na, ko itelu le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko i ye fondinkee fula taa, i ye dimbaa lee i la, i ko i be i mala la. I fintita kiiti buŋ jumaa le ɲaato, aniŋ i la kuwolu be labandiŋ ɲaadii. Ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la mansakundaa ye i kumandi puru i ye diyaamu, i ye a seenandi banku diŋolu ye, ɲiŋ ministiri bundaa kutoolu ye mennu yele teŋ, i be wolu joo la ɲaadii, walla wolu la kodoo be bo la mintoo le. Jumaa le be i ɲininkaa kaŋ, walla jumaa le be mansakundaa kumandi kaŋ, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to, ali be a moyi la defense, meŋ ye a loŋ ko wolu le mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko wolu le be i faŋ tanka kaŋ kiiti buŋo la, walla i ye wolu le samba kiiti buŋo la. Ɲininkaaroo aniŋ jaabiroo dunta CDR moo teema meŋ ye a loŋ ko bankoo ye wo le naafee, Gampetroleum la kiitiyo to, tumoo meŋ na i ye kunu kumbaa fula samba, wo dookuu dulaa, i ye i tuumi meŋ na, wo le mu tappalaa niŋ nakaraa niŋ jenkoolu. Kiitiyo kontineeta le de, a labanta ɲaadii kunuŋ. Ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la APP, ate keta parti ti meŋ be bankoo kaŋ jaŋ. I la ɲaatonkoo, a ko ate maŋ i yillaa falindiri be ke la President Barrow la ɲiŋ second termo to de, walla a la ɲiŋ mandaa fulanjaŋo, a ko hani falindiri kiliŋ te ke la. Jumaa le mu ɲiŋ ti, muŋ ne mu ate la daliiloo ti, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to, ali be a moyi la i be mansakundaa kumandi kaŋ ko i se sinfaa taa keɲe biyo meŋ ye a loŋ ko wo le be ke kaŋ Denton Bridge, i ko i se sinfaa taa kuwo to de. Jumaa le be a fo kaŋ, muŋ ne mu a la daliiloo ti, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Ɲiŋ aniŋ kibaari jamaa jamaa, ali be wolu le moyi la saayiŋ teŋ ka taa fo talaŋ 12. Lamin Sanyang, Ibrahima Jawara. I ka baraka baake ka duŋ kibaaroolu kono ko trafficked Gambian women in Oman appeal for reparation. Meŋ ye a safee wo le Omar Bate, a be a safee kaŋ waatoo meŋ na, i ko meŋ ye a loŋ ko a be siyaa la Gambian diŋ fula ti, meŋ ye a loŋ ko wolu mu musoolu le ti. I ko i mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ye i waafi bankoo doo kaŋ meŋ ye a loŋ ko wo be Asia le, meŋ mu Oman ti. Daameŋ ye a loŋ ko i be Gambia la mansakundaa kumandi kaŋ, ka a fo i ye ko i ye ke moolu ti meŋ ye a loŋ ko hataajoo kono, i ye ke moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ye i maakoyi, i ye i murundi naŋ Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ, i ye a yitandi. I ko ɲiŋ musoolu i keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ye i waafi walla i ye i bondi Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ. A ye a tara nuŋ ko faŋ i ye i jikindi, ka a fo i ye de dookuu baalu le be wo bankoo ɲiŋ kaŋ meŋ mu Oman ti. Niŋ ali futata jee, ali mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko m be dookuu kendelu dii la ali la, meŋ ye a loŋ ko joo fanaŋ be siyaa la baake a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ, ke a tara faŋ itelu maŋ a loŋ ko niŋ i futata ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, i ka i waafi le puru ka i ke joŋolu ti, wolu meŋ ye a loŋ ko i ka i waafi mennu yaa, mennu mu Araaboolu ti, wolu ka keeɲaalu ke i la meŋ ye a loŋ ko hadamadiŋyaa faŋo maŋ soŋ a la, i ye a yitandi. I ko ɲiŋ musoolu keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko WhatsApp groupoo i ye wo le yele, daameŋ ye a loŋ ko i ka kacaa bataa kuwolu meŋ ye a loŋ ko wolu le ka lee i kaŋ, i ye a yitandi. Standard ko i keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ye a kata ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, ka diyaamu musoo doolu ye mennu be ɲiŋ WhatsApp groupoo kono. Anduŋ saayiŋ teŋ i ko wolu be daameŋ, wo le Oman ti, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ ɲiŋ moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le bee diyaamuta Standard ye, i la alihaaloo be ɲaameŋ, a balafaa warata baake, i ye a yitandi. I ko Aissatou Fati, ate mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko a ye a fo de, a ko a la kafuɲoomaa doo be jee, wo le keta moo ti meŋ ye a loŋ ko wo le ye a approach, walla wo le futata a ma, ka a fo a ye ko de niŋ n keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko n taata Oman, n be dookuwo soto la jee meŋ ye a loŋ ko a be beteyaa la, n be mantaa beŋo soto la jee, anduŋ joo kendoo fanaŋ be jee, a yitandi. A ko wo ɲaama le ate keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a sawunta, a maŋ ɲininkaari ke faŋ, puru ka ke moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye parendiroo ke, a bi taa daameŋ, meŋ mu Oman ti. Meŋ ye wo saabu wo lem, a ko a la ɲiŋ kafuɲoomaa ɲiŋ, wo mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a laata a la baake, a yitandi. I ko wo ɲaama ɲiŋ sukutindiŋo, meŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta niyo be kuyaariŋ baake, kabiriŋ a be diyaamu kaŋ Standard ye. A ko kabiriŋ itelu futata ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, itelu niŋ jikoo niŋ kontaanoo, i niŋ wo le futata bankoo ɲiŋ kaŋ. Anduŋ wo ɲaama faŋ siloolu meŋ ye a loŋ ko i ye wo le taa, a ka munta April karoo la faa dulaa maafaŋo la le, i keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko i bota nuŋ, i ye plane taa nuŋ ka taa. Anduŋ wo ɲaama faŋ i keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ye i samba dinkiraa to, daameŋ ye a loŋ ko itelu maŋ a loŋ i be duniyaa daameŋ faŋo, a yitandi. I ko a la ɲiŋ kafuɲoomaa ɲiŋ, a ko wo keta moo ti meŋ ye a loŋ ko wo ye a contact, ka a fo a ye ko agentoo bi jee, meŋ ye a loŋ ko faŋ wo ye a fo ate ye. A ka a fo a ye ko de Arab musoo, wo meŋ ye a loŋ ko wo le be Oman jee, wo le moo ti meŋ ye a loŋ ko faŋ wo futata itelu ma, anduŋ wo keta moo ti meŋ ye a loŋ ko wo ye a la ɲiŋ kafuɲoomaa ɲiŋ ɲininkaa, a yitandi. A ko wo ɲaama wo Arab musoo ɲiŋ, wo keta moo ti meŋ ye a loŋ ko make a short video and introduce myself and work I do in the Gambia. Wo keta moo ti meŋ ye a loŋ ko wo ye a fo a ye, a ko a ye video sutundi daa, ka a fo a ye ko ate mu moo jumaa le ti, aniŋ fanaŋ a ka muŋ dookuu siifaa le ke Gambia, a yitandi. A ko kabiriŋ a ye wo ke a pareeta, a keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye a fo i ye de, ko Kaatu ate mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ye a fo a ye le, kaatu ate mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a graduate le, anduŋ wo ɲaama faŋ hotel receptionist. Puru a ye ke moo miŋ ye a loŋ ko a ka munta moo meŋ ka tara siiriŋ hoteloo to, wa moolu la duŋo aniŋ i la fintoo wo fannaalu ɲiŋ to. Puru a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka wo jiibee aniŋ wo siifaalu. A ko ate mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a be nuŋ yirilaariŋ wo dookuu siifaalu la. Anduŋ a ye a fo i ye ko ate ye wo fannaa ɲiŋ ne karaŋ a ye tidi. Kabiriŋ i ye video ɲiŋ soto, a ko i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye kumakaŋo murundi a kaŋ. Kaatu ate mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a be dookuwo soto la hoteloo doo to, miŋ ye a loŋ ko wo be tara la ate ɲiŋ Oman jee, Aissatou ye a fo Standard ye. Kabiriŋ a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko ɲiŋ Arab musoolu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye a fo a ye ko puru a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye dookuwo ke kata baake, puru a be passportoo soto la ɲaameŋ, i be a je la a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a taamandi a ye naa naŋ ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ i ye a yitandi. Tili dantaŋ ɲaato, a ko a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye a la passportoo kii ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, anduŋ wo ɲaama faŋ i ye a contact, a ka a je faŋ ko i ye luŋolu bee dii a la, anduŋ a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ka commencer ka a la fudoolu kafundi ɲoo ma a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ, every day they were departing from Banjul. Luŋo miŋ ye a loŋ ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be bo kaŋ Banjul puru ka taa ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, miŋ ye a loŋ ko wo le Oman ti. A ko itelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko immigration kewo doo bi jee, miŋ ye a loŋ ko wo ɲaa ye itelu je le. Wala wo keta moo ti miŋ ye a loŋ ko wo futata itelu ma, a ye i yaamari de. Ka a fo i ye ko ali mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko ali si ali hakkiloo tu baake ali ka taa daameŋ. Bayiri niŋ i ye a jiibee, ɲiŋ Araaboolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ beteyaa, a yitandi. A ko wo ye a fo i ye faŋ, a ko i niŋ ali bi taa, ali ali faŋ kanta jiba kono kodoo la de. Puru ka a je faŋ ko niŋ kuu naata ke, ali si ke moo ti miŋ ye a loŋ ko ali si ali faŋ faasaa wo la, a yitandi. Bari a ko wo tembeŋ na, itelu buka i moyi wo immigrationoo ka meŋ fo i ye. Hakkilante itelu be kontaandiŋ ɲaameŋ, aniŋ i be jikiriŋ ɲaameŋ ko niŋ i futata, dookuwo miŋ ye a loŋ ko i be wo le soto la ate ɲiŋ Oman, i ye a yitandi. Aissatou kabiriŋ a be diyaamu kaŋ Standard ye, a fo i ye kabiriŋ i futata airportoo ɲiŋ to, a ko i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko kewo doo naata jee, anduŋ wo ɲaama faŋ wo ye a la fureenoo ɲiŋ too kumandi, meŋ too mu Kadi ti, anduŋ wo ɲaama faŋ a ko i ye bula a nooma, a yitandi. That was the last time I saw my friend. Kabiriŋ wo naata naŋ a ye n na kafuɲoomaa ɲiŋ kumandi, n na kafuɲoomaa bulata a nooma. Wo le mu siiɲaa labaŋo ti ŋa n na kafuɲoomaa ɲiŋ je, a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ, i ka meŋ fo, wo leŋ ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye a samba capitaloo to le, a yitandi. A ko wo ɲaama ɲaato domandiŋ, ate naata a fahaamu ko a la fureenoo ɲiŋ, a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a packed a man and taking a woman to her master. A mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye a kafuɲoomaa ɲiŋ na feŋolu kafu ɲoo ma, i ye a samba mooyaa, meŋ ye a loŋ ko faŋ wo le keta ate joyandi, i ye a yitandi. I ko niŋ i ye a jiibee i be a tara la ko, a ko wo ye a keta ate ke meŋ ti, wo leŋ bindaanoo ti wo suwo ɲiŋ kono. Daameŋ ye a loŋ ko faŋ, moo si a fo koridaa baa lem, wala apartmentoo miŋ ye a loŋ ko wo leŋ buŋ jamaalu ka tara daameŋ. A mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ye ate samba wo le to, anduŋ a ka a dookundi, a yitandi. The woman took me to her two big apartments. Musoo ɲiŋ a ye nte samba a la ɲiŋ apartment fuloolu ɲiŋ to. Daameŋ ye a loŋ ko a ka m bula meŋ na jee, wo leŋ puru ka wo buŋolu ɲiŋ ka i bee fita. Anduŋ niŋ m bota wo la, n ka tabiroo ke le. Niŋ ŋa tabiroo ke, n ka i la feŋolu fanaŋ kuu le, a yitandi. A ko a ka wuli soomandaa talaŋ 4 le la, wala subaa talaŋ 4 a ka wuli wo le la. Anduŋ wo ɲaama faŋ a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a buka sii wala a buka i laa. Fo niŋ a tarata nuŋ ko faŋ, a be mennu bulu, mennu be a dookundi kaŋ, niŋ wolu maŋ sii noo, ate buka sii noo noo, a yitandi. A ko lookuŋ 2 kabiriŋ wo bota a la, a keeɲaa meŋ be koridaa ɲiŋ kono, meŋ mu dookuu jawoo ɲiŋ ti, wo ye ate jiki la teyindi baake. A fo wo ye a saabu faŋ ate mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka ɲiŋ baluuɲaa siifaa, a te tara noo la wo kono, a yitandi. Even if I am sick, hani a tara nuŋ ko m baloo maŋ diyaa m ma, ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wo le be n joyandi kaŋ, wala ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wo le mu n na master ti, i ye waafi meŋ yaa, a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka m forcer le, a fo ŋa dookuwo ke, a yitandi. A ko i be a je noo la ɲaadii le, misilimoo ka ɲiŋ ɲoŋ maaɲaa siifaa ke ɲiŋ misilimoo la, ka keeɲaa ke a la, miŋ ye a loŋ ko hadamadiŋyaa maŋ soŋ a la. Anduŋ a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko ka m bula kuwo bee la. Anduŋ wo ɲaama faŋ hani i la duuma kurutoolu ali si hee katu. Nte mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko n ka wolu kuu a ɲunu yele, a yitandi. Aissatou kabiriŋ a be a fo kaŋ waatoo, she went on to fed up. She approached me, the lady. A ko ate mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta a jiki la teyita. Anduŋ wo ɲaama faŋ a ka munta saayiŋ teŋ a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a niyo kuyaata. Wo niyo kuyaa ye a saabu a futata musoo ma, miŋ ye a loŋ ko i ye a waafi wo le yaa. Ka a fo a ye de ate mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a lafita muru la naŋ Gambia le, a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ wo mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko wo ye a fo a ye le de. A ko a ye ko i ye ite saŋ nte yaa le, wala i ye ite waafi nte yaa le. Anduŋ wo ɲaama faŋ ite mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko, a ko a ye ko bari kabiriŋ nte ka naa ɲiŋ bankoo kaŋ, meŋ mu Oman ti, i ye meŋ fo n ye wo le m be ke la hotel receptionistoo le ti, a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ, a ko wo ɲiŋ dookuwo miŋ ye a loŋ ko ali be wo le dii kaŋ nte la teŋ, wo maŋ nte sii jaŋ de. Anduŋ ɲiŋ dookuwo ɲiŋ naata ke nte tereŋo le ti. Bari a ko i ye a waafi ɲiŋ meŋ ma, wo ye a fo a ye le, wo ko a ye ko de, ite mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta n na jaŋ kodoo, ŋa i saŋ wuli kiliŋ 50 le. I ko niŋ i ye wo faliŋ Gambia kodoo la, a bi taa kaaɲaŋ na dalasi 100,000 le fee, a yitandi. A ko a ye agentoo ɲiŋ, a ye ite waafi nte yaa wo le la. Anduŋ wo ɲaama faŋ, niŋ a tara nuŋ ko dookuwo ɲiŋ i lafita a bula la, wala ka bo nte la jaŋ, ŋa ɲiŋ kodoo meŋ dundi i kunto, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta wo joo la le, a yitandi. A ko wo ɲaama waatoo doo bi jee, a ɲiŋ mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta a be meŋ bulu, meŋ ka a dookundi wo ɲaama, wo ka a silandi le faŋ ka a fo a ye ko, ite mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko niŋ i maŋ i hakkiloo tu, m bi taa i waafi la moo doolu le yaa, a yitandi. So I am really terrified. A mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko m be jomoliriŋ ne. Anduŋ wo ɲaama m be lafi la mansakundaa ye m maakoyi, a ka a je i ye n kanandi ɲiŋ alihaaloo kono m be meŋ to, a yitandi. In fact, one of my colleagues informed us in the group. N kafuɲoomaa doo bi jee, miŋ ye a loŋ ko be n na groupoo ɲiŋ kono. Wo fanaŋ ye a fo ntelu ye le de ko ate mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ka a forcer le waatoo doo bi jee, ka a fo a ye i laa kamoo to, a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko ate be dookuwo la meŋ meŋ bulu, wolu la buŋo ɲiŋ kono, wala wolu la koridaa ɲiŋ kono, buŋo maŋ siyaa jee baake, wala buŋolu maŋ sii. Wo ɲaama faŋ ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko i ka a fo ate ye i laa jonkoŋo le kono, anduŋ a ka wo jonkoŋo kono a ka a la kuwolu bee ke wo le to a yitandi. A ko ɲiŋ moolu de, a meŋ mu ɲinnu meŋ bulu, a ka munta keresoo wo le feŋo banta, a fo ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Ami Story, doo fanaŋ bi jee meŋ ye a loŋ ko a diyaamuta Standard ye, ate too mu Ami Njai le ti. I ko sanji 25 ate fanaŋ ye wo le soto. Ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a fanaŋ taamata ka taa ɲiŋ Oman kari 5 koomanto, ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a fo Standard ye, kabiriŋ a bi taa kaŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a be ke la tabirilaa le ti. Anduŋ tabiroo ɲiŋ kono de, jee kodoo kari wo kari, i be joo la i la kodoo 80 la. Anduŋ niŋ i ye wo faliŋ, wo be ke la dalasi 1000 Gambia kotoo ti a yitandi. When we arrive, kabiriŋ n futata ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, nte mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko ye n samba, a ka munta musoo dooyaa, anduŋ wo ɲaama faŋ wo mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ka munta wo luŋo meŋ ne ye n samba, a saamoo ɲiŋ n keta moo le ti meŋ ye a loŋ ko ŋa dookuwo kumaasi jee. Anduŋ wo ɲaama faŋ wo mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko kabiriŋ nte futata wo yaa, a ka munta hani n maŋ nii jii de, a ye a kumaasi ka a fo n ye, i be ɲiŋ niŋ ɲiŋ, i be wolu le ke la a yitandi. Wo ɲaama faŋ a ko ŋa a la buŋo seneyandi, ŋa wo ke, a ko ŋa a la motoo kuu, ŋa a la motoo kuu, a ko ŋa tabiroo ke, kabiriŋ ŋa tabiroo ke, a ko ŋa a la feŋolu fanaŋ kuu. Anduŋ kabiriŋ ŋa wo baŋ, a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ka a fo n ye ko de, nte mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko ŋa a fo a ye ko meŋ ye nte siijandi, i ye meŋ fo nte ye. A ko nte mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko n bi naa ke la tabirilaa le ti hoteloo to. Bari a ka munta wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ tara keriŋ. I work for 5 good months without salary. Saayiŋ kari 5, n be dookuwo ke kaŋ, hani joo n maŋ a soto. Waati wo waati i ka nte soroŋ buŋo le kono. Ami Njai fanaŋ ye a fo Standard ye. A siidaŋ, kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko, kabiriŋ ate futata jaŋ, a ko luŋ wo luŋ, soomandaa tala wala subaa tala 4 le ate ka ke moo ti meŋ ye a loŋ ko i ka a kuni. Anduŋ wo ɲaama faŋ, koridaa fula, ate ka wo le bee seneyandi. Waatoo doo bi jee faŋ, a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ka munta a ka fitaroo ke wo koridaa kono, siiɲaa saba a ka wo sii le. Bari a ko waatoo doo bi jee, a ka fitaroo ke le niŋ a pareeta, a be ɲiŋ meŋ bulu teŋ, wo ka a fo a ye, i la fitaroo maŋ seneyaa wala wo siifaalu, i ye ke moo ti meŋ ye a loŋ ko i ye muru, i ye taa jee fita koteke a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ, a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko niŋ a la boss ɲolu ka taa dookuwo la, wolu ka bundaa soroŋ ate fee le, a ka tu buŋo le kono a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ, nte mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko I will cook, n ka tabiroo ke le, niŋ ŋa tabiroo ke n pareeta, ŋa ke moo ti meŋ ye a loŋ ko n buka domoroo ke de. N ka i bula le foloo, n be ɲinnu meŋ bulu teŋ, mennu ye a loŋ ko wolu mu ɲiŋ Oman diŋolu wala Araaboolu lemu. I mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko n ka wolu le bula i ye domoroo ke fo niŋ i pareeta. A too ɲiŋ i ye meŋ tu, nte mu moolu ti n ka naa wo le domo a yitandi. Wo ɲaama I have to drink water and move on. Janniŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko ɲinnu be domoroo ke la, wala niŋ i keta moo ti meŋ ye a loŋ ko ŋa domoroo meŋ tabi i ye wo bee baŋ ne, fo niŋ ŋa jiyo miŋ de ŋa tenteŋ n na haajoo la a yitandi. Anduŋ wo ɲaama faŋ, hani n be siinoo faŋo la, ɲinnu mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ka naa le i ka n kuni. I buka n kuni kuu kallamaa la, anduŋ wo ɲaama i la dindiŋolu waatoo bee la, i be bula la n na, ate be a fo la Standard ye. A ko a ye wo ɲaama faŋ, ɲiŋ mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko, they want me dead, but I refuse to die. Ɲinnu mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i be lafiriŋ puru ŋa faa, bari hani bii m maŋ faa de, bari m be mansakundaa kumandi la, ka a fo i ye hataajoo kono, i ye a kata, i ye ntelu murundi Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ i ye a yitandi. Fanta Story, ate fanaŋ diyaamuta Standard ye de, meŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ i ye a samba daameŋ wo le ɲiŋ Oman ti, anduŋ i ko kabiriŋ i ye ate fanaŋ samba jee, i ye a waafi jee le puru ka a ke joŋo ti. I ko ate too mu meŋ ti wo le mu Fanta Ceesay. A ko ate mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko a be kumboo la, i ye a moyi a be kumboo la telefonoo to baake. Bayiri a mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko alihaaloo meŋ ye a loŋ ko a be wo le kono, a ko i be a jooyandi kaŋ ne a yitandi. Since I arrived here, kabiriŋ n futata ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, hani fo saayiŋ nte mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko m maŋ tiloo je n ɲaa la a yitandi. I ka a miira moo meŋ ye a loŋ ko a be kasoo to le. Anduŋ wo ɲaama faŋ m be diyaamoo meŋ na le teŋ, nte mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko m be ɲinnu meŋ bulu, moolu le mu ti meŋ ye a loŋ ko i jawuyaata baake. Bayiri niŋ i ye a jiibee, hani n saasaata faŋo, i ka balaŋ ne puru ka n samba lopitaanoo to a yitandi. Anduŋ wo ɲaama faŋ i mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i buka moo bula puru a ye ke moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye naa n kumpa bo ɲiŋ suwo ɲiŋ kono a yitandi. They have bought me from an agent. Ko i mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ye nte saŋ agentoo le bulu a yitandi. Anduŋ wo ɲaama faŋ, m be musoo meŋ ye a loŋ ko m be wo le bulu, meŋ ka n dookundi wo ɲaama, wo keemaa fanaŋ ye a ɲaa loŋ kaŋ ne, a buka fata n na a yitandi. Wo ɲaama faŋ ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a ka munta niŋ i ye a jiibee, if you report them to police, niŋ i ye i samba poliisoolu yaa, poliisoolu mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko a ka munta i buka kuu ke jee, ɲinnu be ke ɲaamiŋ ye a loŋ ko i ka wo le ke ntelu la a yitandi. Anduŋ wo ɲaama a ko ɲinnu mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko pasipooroo meŋ be a bulu, i ye i buloo laa wo kaŋ ne, anduŋ wo ɲaama wo Gambia la mansakundaa kumandi la, ka a fo i ye de itelu mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko dete baa i be wo le kono, anduŋ wo ɲaama mansakundaa de, niŋ i maŋ kata kuwo ke, ka i la haajoo jaara, itelu mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko a si ke noo, a be sisariŋ ne ko ate be faa la le de. Bayiri alihaaloo meŋ ye a loŋ ko a be wo le kono, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a be maneeriŋ baake i ye a yitandi. Amadou Thioune, meŋ ye a loŋ ko faŋ i ko i ka a kumandi meŋ na, wo le mu King of Rhyme. I ko ate mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko a be moolu kono mennu be futa kaŋ mansakundaa ma, ka i kalamutandi ɲiŋ sunkutundiŋolu be alihaaloo meŋ ye a loŋ ko i be wo le kono ɲiŋ Oman. Anduŋ wo ɲaama Standard ko i diyaamuta a ye, ka a fo a ye de, ate mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko a ko i ye ko, nte diyaamuta fanaŋ, diyaamuta ministiri bundaa ye, meŋ ka jiibeeroo ke Gambia diŋolu la kuwo la, aniŋ bantala bankoo, anduŋ wo ɲaama fanaŋ National Human Rights Commission, ŋa i bondi a kalama le, ŋa n na tip bondi a kalama le. Anduŋ wo ɲaama ɲiŋ bee mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ye laahidi le, i ko i be kuu ke la a kuwo ɲiŋ to a yitandi. A ko wo ɲaama mansakundaa de, i ɲanta ka ɲiŋ kuwo ɲiŋ jiibee baake le de. Moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le agentoolu ti, mennu ka Gambia diŋolu bondi Gambia jaŋ, ka i samba Oman, ka a fo i ye dookuu baa i be wo le dii la le jee, meŋ mu dookuu kendoolu ti, meŋ maŋ ke tooɲaa ti, i ka taa ka i jooyandi jee. A ko ɲiŋ daajikantaŋyaa wala ɲiŋ kuruyaa, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka daŋ ne. Bayiri niŋ i ye ɲiŋ sunkutundiŋolu waafi ɲiŋ Araaboolu yaa, meŋ ye a loŋ ko wolu mu moo keresi bandiŋolu le ti, tilimbaliyaa dammaa, i ka wo le lee kaŋ a yitandi. When contacted for comments, kabiriŋ i ye ate kumandi puru a ye diyaamu, dookuulaa doo bi jee meŋ be jiibee ministry bundaa to, meŋ ka jiibeeroo ke Gambia niŋ bantala bankoolu teemoo la, a ko kibaaroo ɲiŋ i bota a kalama le, anduŋ wo meŋ be dendiŋ ɲiŋ sunkutundiŋolu la kuwo la, bari i ka a maakonoo ɲiŋ fanundi Standard ye, walla alihaali itelu be muŋ ne ke kaŋ a kuwo ɲiŋ to, i ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ fo, wo le ko Gambia sunkutundiŋo doolu bi jee, miŋ ye a loŋ ko faŋ i ye wolu bondi jaŋ ne ka i samba Oman. I be mansakundaa kumandi kaŋ ka a fo i ye i murundi naŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, bayiri i be alihaaloo meŋ kono, a jawuyaata baake. Yes, very sad story. Baake, ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, niŋ i hakiloo be a kaŋ, a buka faamu baake wo ɲaama. I ka a je jamaa bi jee, moolu si finti naŋ, meŋ ye a loŋ ko i ka taa ɲiŋ Middle East countries wolu, miŋ ye a loŋ ko wo le ɲiŋ bankoolu ti, ka taa jee, ka a fo i ka taa dookuu ɲini wolu la. Jamaa bi jee, i ko niŋ i ka taa i ka meŋ fo i ye wo le mu, niŋ ali futata jee, m be dookuu kendoolu le dii la ali la. Anduŋ fanaŋ ali be tara la alihaala kendoolu le kono, hoteloolu bi jee, aniŋ wo siifaalu, i si kumoolu fo miŋ ye a loŋ ko a be i jikindi la baake. Ŋa a miira n na sisters wolu ɲanta i keekuu la baake, because ɲiŋ maŋ ke siiɲaa foloo ti, a maŋ ke ɲinaŋ ne mu a daamutata, ɲiŋ meeta fo la bankoo kaŋ jaŋ ne. And in most cases, mennu ka i encourage puru i ye taa jee, a ka ke loŋ moolu le ti, walla i ye moo doo loŋ miŋ ye a loŋ ko wo maarii loŋ ne. A be a fo la i ye le ko, nte faŋo bi jaŋ ne, m be kodoo soto kaŋ ne, m be ɲiŋ dookuu kaari la. Just ka ite bondi jaŋ doroŋ ka i samba, ka i julayaa moolu la. So, moolu ɲanta i hakiloo tu la baake, baake, baake. Niŋ i taata fo i bulata ɲiŋ ŋataŋ siifaa kono, janniŋ mansakundaa be step la ka i bondi jee, because mansakundaa la kuwo buka tara protocol le mu, i te a fo noo doroŋ ŋa jump, ŋa taa wandi bankoo kaŋ, ŋa n na moolu taa naŋ jee. Fo i channeloo le nooma, wo channeloo wo maŋ ke lookuŋ kiliŋ ne, lookuŋ fula walla kari kiliŋ. So, moolu ɲanta i hakiloo tu la baake, Sokor, n na sisters wolu. Waaw, mennu ye a loŋ ko wolu le fanaŋ mu agentolu ti, a ka munta a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko jawuyaa danta wolu to, ka moo bondi jaŋ, sakontuma ɲiŋ 21st century, i ye a loŋ ko i ka taa jooyandi le, i ye a bondi jaŋ because of kodoo ɲiŋ doroŋ, a ye i bondi jaŋ ka taa moolu waafi bantala, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a jawuyaata baake. A jawuyaata le, ka i la banku diŋo, hani a tara ali maŋ deŋ faŋ, walla moo maŋ tara banku kiliŋ faŋ, ka moo faŋo bulandi tooroo kono, a junuboo warata baake. Sako i niŋ moo be banku kiliŋ. Waati doolu faŋ, a ka ke baadiŋolu le ti. Ŋa continue kibaaroolu la, biriŋ m bota Standard newspaper, ŋa Point newspaper cika, i la kibaari taalaa Adama Tine, ate le ye ɲiŋ safee ko African Union Court on Human and Peoples' Rights. Afrika bee la kiiti buŋo meŋ marata hadamayaa ɲantoolu la, a be i mara la ɲaamiŋ. I ko March karoo tili 24, 2022, itelu le balanta kumakaŋo doo la miŋ ye a loŋ ko Gambia diŋolu ye a samba ɲiŋ kiiti buŋ ɲaatiliŋo la. Ɲiŋ Gambia diŋolu journalistolu be i kono, aniŋ Operation 3 Years Jonna i la moo doolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be movement o kono, i futata African bee la kiiti buŋ baa to, bari i balanta i la kumakaŋo la, i ye a yitandi kibaaroolu to. Ɲiŋ applicants, walla moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le futata ɲiŋ kiiti buŋo la, wolu lemu Emil Touray ti, ate keta journalistoo ti bankoo kaŋ jaŋ, Sekou Jammeh, Sekou Suwane, ate keta aniŋ Maria Isatou Suso, wolu bee keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i be nuŋ Operation 3 Years Jonna, anduŋ meŋ be itelu tooyaa la ɲiŋ dulaa to, walla meŋ taata i tooyaa la ɲiŋ kiiti buŋo to, wolu lemu Lawyer Gaye ti, walla Lawyer Gaye Sowe, ex-director miŋ ye a loŋ ko ate lemu executive director ti, meŋ be Institute for Human and People's, walla Institute for Human Rights and Development, meŋ be Africa, aniŋ Awa Ceesay Sabally, aniŋ Sakara C. Jaiteh, wolu lemu moo ti miŋ ye a loŋ ko i be ɲiŋ moolu ɲoo tooyaa la kiiti buŋo to miŋ ye a loŋ ko wolu le ye kalaamiroo samba jee. Gambia, i ko mennu be i tooyaa la jee, walla mansakundaa, mennu be i tooyaa la ɲiŋ kiiti buŋo to nuŋ, wolu lemu Attorney General ti and Minister of Justice, Dawda A. Jallow, ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a taata mansakundaa tooyaa la jee. Aniŋ Cherno Marena, ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko ate lemu former general, walla Solicitor General and Legal Secretary, aniŋ Delson former Bangu, Director of Civil Litigation and International Law, Kamben Tita, Principal State Counsel, ate lemu Deputy Director of Civil Litigation, Aji Adams Ceesay, ate mu Senior State Counsel le ti, aniŋ Mrs Eleanor R. Bongu, ate fanaŋ mu Senior State Counsel le ti, aniŋ Mamadou M. Ballo, ate fanaŋ mu Senior State Counsel le ti. Ɲinnu le be bankoo walla Gambia tooyaa la ɲiŋ kiiti buŋo la, biriŋ ɲiŋ moolu ye Gambia samba kiiti buŋo la, i ye a yitandi kibaaroo to. In response to the case, biriŋ kiiti buŋo ye i lamoyi kumakaŋo la miŋ ye a loŋ ko i ye wo le naafee jee, i ye a fo faŋ, ɲiŋ kiiti buŋo mennu be a ɲaato walla meŋ ye a ɲaatonkayaa, miŋ ye a loŋ ko ate lemu Afrika bee la kiiti buŋ baa ti, meŋ ye a ɲaatonkayaa wo le Emen D. Abdul, ate mu president ti ɲiŋ kiiti buŋo la, Bulus Atiya, ate mu vice president ti ɲiŋ dulaa to, Ben Abiko, ate fanaŋ mu joojoo le ti kiiti buŋo la, Rafa Ben Achuku, ate fanaŋ mu joojoo le ti ɲiŋ kiiti buŋo la, Susan Ambinga Aroku, ate fanaŋ mu joojoo le ti ɲiŋ kiiti buŋo la, Tres Makule Alisa, ate fanaŋ mu joojoo le ti ɲiŋ kiiti buŋo la, Chuka Amelisa Achinka, ate fanaŋ mu joojoo le ti ɲiŋ kiiti buŋo la, Achuka Dumbuya, ate fanaŋ mu joojoo le ti ɲiŋ kiiti buŋo la, Nasetiba Bangura, ate fanaŋ mu joojoo le ti ɲiŋ kiiti buŋo la. Ɲinnu Ɲiŋ le mu panel of judgeolu ti meŋ ye a loŋ ko i siita ɲiŋ kiitiyo kunna, i ye a yitandi kibaaroolu to. The fact of the case. I ko kiitiyo ɲiŋ faŋo, meŋ mu a kuŋo ti wo le mu ko Aji Suware aniŋ Aisatu Suso, meŋ ye a loŋ ko ɲinnu bee tarata nuŋ 3 years jotna kafoo kono, meŋ ye a loŋ ko i ye a ban ne walla i ye a toŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. I ko Mee karoo tili 9, 2019, itelu le keta moo ti meŋ ye a loŋ ko i ye applicationo samba nuŋ Inspector General of Police meŋ ye a loŋ ko wo le be Gambia bankoo kaŋ jaŋ, puru ka kanindiroo ke permitoo la, meŋ ye a loŋ ko under section 5, meŋ ye a loŋ ko bankoo marata kitaaboo, Public Order Act, ka kanindiroo ke puru i si taa ka peaceful protest ke walla ka beŋ dulaa to ka i la niikuyaa yitandi. Bari ko biriŋ i ye ɲiŋ kiitiyo walla i ye ɲiŋ samba, poliisoolu naata i jaabi, Mee karoo tili 10, 2021, ka a yitandi i la ko de, itelu ko i be protest meŋ ke la, a ka munta i te permitoo dii noo la i la, Senegambia aniŋ dulaa koteŋo to, i ye a yitandi kumakaŋo to. However, they were arrested by the police. Biriŋ ɲiŋ naata, i maŋ permitoo soto, i taata protest ɲiŋ ke. Poliisoolu naata i arrest wo ɲaama, i naata chargesoolu walla tuumiroolu dii i kaŋo la, i ye meŋ tuumi nuŋ meŋ na, i ye a yitandi kibaaroolu to. Wo le unlawful assembly, ko i taata beŋ dulaalu to, a ye a tara faŋ, i maŋ kaŋ soto luwaa la karoo la puru ka beŋ jee, anduŋ a si ye a fo faŋ poliisoolu ye a yitandi wo waatoo la ko breach of peace. I si kayiroo maamandi noo ɲiŋ bankoo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko conspiracy to commit felony and other offences. Aniŋ fanaŋ, i ko i tafawuta meŋ ye a loŋ ko i dammaŋolu, puru ka beŋ dulaa to, ka kayiroo maamandi ɲiŋ bankoo kaŋ, anduŋ ka kuu ke meŋ ye a loŋ ko a niŋ luwaa foota ɲoo ko, i naata i tuumi wo la, i ye a yitandi kumakaŋo to. The group subsequently re-applied for the permit. Wo ɲaama biriŋ poliisoolu banta wo la tuumiroolu ɲiŋ la, i naata permitoo taa koto ɲiniŋ koteke poliisi kundaa bulu, bari poliisoolu maŋ naa i jaabi kumakaŋo la meŋ ye a loŋ ko i ye wo le safee poliisoolu la. On the 9 June 2019, June karoo walla July karoo tili 9, 2019 saŋo kono, ɲiŋ kafoo meŋ ye a loŋ ko i ye a fo i faŋ, poliisoolu naata chargesoolu ɲiŋ, i ye meŋ dii i kaŋo la, i naata a bee joloŋ, a yitandi kumakaŋo to. I ko ŋa ali charge meŋ na walla ŋa ali tuumi meŋ na, saayiŋ ŋa i bee joloŋ ne, i ye a fo i ye nuŋ komandiŋ to. Moreover, the applicants wanted the court to make a declaration. Ɲiŋ moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be kanindiroo ke kaŋ Afrika bee la ɲiŋ kiiti buŋo bulu, i lafita kiiti buŋo si a kankulaa ko section 5 meŋ ye a loŋ ko wo le mu n na bankoo marata kitaaboo ti, a la bundaa luulunjaŋo, meŋ mu Public Order Act, i lafita bankoo walla ɲiŋ Afrika bee la kiiti buŋo si a yitandi ko de, Gambia la wo dulaa meŋ ye a loŋ ko wo le mu wo marata kitaaboo la wo section 5 ti, i ye a kankulaa ko de, dulaa le meŋ ye a loŋ ko a ye hadamadiŋolu la ɲantoo tiɲaa le, meŋ ye a loŋ ko wo le mu i la right of freedom ti, i la ɲantoo puru ka tara i faŋ bulu, i ka wo tiɲaa le. Anduŋ under Article 11 of the Charter, Afrika bee la luwaa meŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye Article 11, aniŋ Article 21, meŋ ye a loŋ ko wo le mu International Convention on Civil and Political Rights, politikoo la karoo la loŋ baŋ, fo i ye luwaalu walla taraŋ fambuloo meŋ ye a loŋ ko wo le mu hadamadiŋolu la ɲantoo ti, i ka feŋ ne meŋ ye a loŋ ko a niŋ wo foota ɲoo ko le, wo kamma la kiiti buŋo ɲanta ɲinnu tontoŋ na le meŋ mu Gambia ti, puru ka wo luwaa bukoo ka a buruka, walla ka a amend, walla ka a faliŋ, meŋ ye a loŋ ko wo le mu section 5 ti, meŋ mu Public Order Act ti, ɲinnu be wo kaniŋ kaŋ nuŋ kiiti buŋo la. The applicant on the other hand, hani saayiŋ ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wolu le taata kiiti buŋo la, i lafita koteke ɲiŋ kiiti buŋo meŋ ye a loŋ ko wo le mu Afrika bee la kiiti buŋo ti, i si kankulaaroo ke ka a yitandi ko section 5 of the Public Order Act, meŋ ye a loŋ ko wo le mu n na bankoo la marata kitaaboo a la bundaa luulunjaŋo ti, ka a yitandi ko de, ɲiŋ kiiti buŋo ye a kankulaa ko ɲiŋ mu dulaa le ti meŋ ye a loŋ ko a ka hadamadiŋolu la ɲantoo tontoŋ ɲiŋ bankoo kaŋ ne, anduŋ moolu buka i faŋ soto noo, bari niŋ i ye a juubee faŋ, niŋ i ko i be wuli la puru ka taa i la niikuyaa yitandi, poliisoolu walla mansakundaa ka ɲiŋ sectionolu taa, i ka sembe wolu la, anduŋ i ye a fo faŋ, i ko aniŋ Article 9, meŋ ye a loŋ ko wo le mu Afrika bee la luwaa ti, kambeŋo ta luwaalu meŋ na, Article 9(2) of the Charter and Article 19(2) of the Charter. I ko a niŋ wolu foota ɲoo ko le, meŋ ye a loŋ ko taraŋ fambuloo ɲanta soto la bankudiŋolu bee le, niŋ i ye a tara i ye niikuyaa soto puru ka a yitandi, i ye a yitandi kumakaŋo to. Furthermore, they asked the court to declare that, hani saayiŋ i be kumakaŋo kaniŋ kaŋ ɲiŋ kiiti buŋo bulu, ko kiiti buŋo si a kankulaa ko de, moolu meŋ be ko Aji Suwane, Aisatu Suso, aniŋ itelu la, ɲiŋ luwaa kono meŋ ye a loŋ ko wo le mu Afrika bee la luwaa ti, meŋ mu under Article 11 of the Charter and Article 21 of the Charter. Ka a yitandi ko de, a niŋ ɲinnu la kuwolu foota ɲoo ko le, bari niŋ i ye a juubee faŋ, ɲinnu ye luwaa meŋ soto walla i la hadama ɲantoo meŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka a yitandi bankudiŋolu la, a ka munta a niŋ ɲiŋ Afrika bee la ɲiŋ luwaa foota ɲoo ko le, anduŋ Gambia fanaŋ mu member le ti jee, niŋ i ye a juubee Article 9(2) of the Charter and Article 19(2) of the Charter. Wolu bee mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko Gambia la ɲiŋ constitution o, meŋ ye a loŋ ko a la bundaa luulunjaŋo, meŋ mu section 5 ti Public Order Act, a niŋ wolu foota ɲoo ko le, bari niŋ i ye a juubee faŋ, ɲiŋ ka bankudiŋolu tontoŋ ne, i la luwaa walla i la taraŋ fambuloo meŋ ye a loŋ ko wo le mu i la civil right ti, a niŋ wo foota ɲoo ko le. Wo kamma la i ɲanta i tontoŋ na puru i ye a disband, walla i ye a buruka, walla ka jee amend, walla wo le mu kumakaŋo ti meŋ ye a loŋ ko i ye a kani i bulu. In addition, the applicant asked the court to make a declaration that the Republic of the Gambia, koteke fanaŋ ɲiŋ moolu minnu ye a loŋ ko wolu le futata ɲiŋ kiiti buŋo la, i lafita kiiti buŋo meŋ ye a loŋ ko wo le mu Afrika bee la kiiti buŋo ti, i si Gambia tontoŋ, walla i si a kankulaa ko de, Article 1 meŋ ye a loŋ ko wo le mu charter ɲiŋ ti, aniŋ Article 2, wo le mu charter ɲiŋ ti meŋ ye a loŋ ko Afrika Africa bee la kambeŋ kumoo le mu ɲiŋ ti de, Gambia be wolu le kono. Puru i se Gambia tontoŋ ka a yitandi le ko de, meŋ tariyaata anduŋ a kana mee ɲiŋ section 5 ɲiŋ, i se a bondi bankoo la mara kitaaboo kono, meŋ tariyaata bari ɲiŋ provisionoo ye a yitandi ko, i ko aniŋ article 9(2) aniŋ article 11 of the charter. Meŋ ye a loŋ ko wo le mu Africa bee la luwaa kambeŋ kuu ɲiŋ ti, aniŋ wo foota ɲoo koo le, bari i niŋ a juubee faŋ, kiiti buŋ ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko Gambia be wo kiitoo buŋ le kono, meŋ mu Africa bee la kiiti buŋ ti. Gambia mu member le ti jee, wo kamma la i maŋ ɲaŋ na luwaa soto la bankoo kaŋ, meŋ be banku diŋolu tontoŋ na i la right la, ɲiŋ moolu ye a yitandi kumakaŋo to. For the first claim, biriŋ kumakaŋo ɲiŋ biriŋ kiiti buŋ walla judgeolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be siiriŋ Africa la ɲiŋ kiiti buŋ baa to, i siita ye a kuwo juubee, ye a futa, i ko applicantolu meŋ ye a loŋ ko i be wolu le kaniŋ kaŋ, ka a yitandi ko de, i ko i ɲanta simfaa meŋ taa la foloo, wo le mu ko i ɲanta ka taa Gambia la kiiti buŋ baa le to, meŋ mu Supreme Court of the Gambia, i ye constitutionality of the Public Order Act, ka a juubee fo ɲiŋ Public Order Act meŋ ye a loŋ ko Gambia be tuntuŋ walla mansakundaa ka sembe a la teŋ, fo Gambia Supreme Court ɲanta a juubee la, fo a niŋ Gambia la luwaa taata fo a niŋ a maŋ taa, i ko i ɲanta foloo la Supreme Court le, janniŋ i bi naa ɲiŋ Africa bee la kiiti buŋo to, meŋ mu African Union Court, i ye a yitandi kumakaŋo to. However, the applicant said, bari biriŋ i ye kumakaŋo fo, minnu ye a loŋ ko wolu le be ɲiŋ kiitoo kunna, walla meŋ ye a loŋ ko wolu le taata ɲiŋ kiiti buŋo la, i ye a fo faŋ, i ko ɲiŋ kumakaŋ siifaa, a futata Supreme Court le, daameŋ to i ye a loŋ ko Ousainou Darboe aniŋ moo koteŋolu, i taata jee puru ka a challenge jee, bari kumakaŋo meŋ bota Supreme Court, wo niŋ ɲiŋ bee kiliŋ ka a yitandi ko de, a niŋ luwaa taata ɲoo koo le. Wo le ye a tinna faŋ, itelu maŋ taa Gambia la kiiti buŋ baa to, meŋ mu Supreme Court ti, saayiŋ i ye meŋ taa wo le mu Africa bee la luwaa, walla Africa bee la kiiti buŋ baa, meŋ ye a loŋ ko i naata wo le to ka a yitandi kumakaŋo to. The African Court held that the applicant could not have been expected. I ko de, biriŋ i be jaabi la, meŋ ye a loŋ ko wo le mu ɲiŋ kiiti buŋ baa ti Africa, a ko i ye ko, atelu woto, bari ali la bankoo la kiiti buŋ baa meŋ Supreme Court ti, a laa teŋ ne, woto ali maŋ ɲaŋ na tambi la nuŋ jee faŋ ka naa jaŋ, bari niŋ i ye a juubee faŋ, kumakaŋolu meŋ ye a loŋ ko a bota jee, ɲiŋ Supreme Court to, ka a yitandi ko ɲiŋ niŋ luwaa taata le, a ka munta ntelu te tambi noo la wo daa yitandi. Back to the first claim. Niŋ i be ye murundi koteke kumakaŋ foloo ɲiŋ to, meŋ ye a yitandi ko de, i si kankulaaroo ke ka a yitandi ko kiiti buŋ ɲiŋ, a ka kuwolu mennu fo teŋ, walla Gambia la ɲiŋ luwaa bukoo meŋ mu section 5 ti, meŋ mu Public Order Act ti, i ɲanta a bondi la le. A ye a fo i ye ko, i naata i jaabi, judgeolu naata i jaabi. A ko i ye ko, ɲiŋ kuu siifaa futata ntelu ma jaŋ ne koteke, ali ka ɲiŋ meŋ kaniŋ teŋ, ɲiŋ section 5 ti, Public Order Act meŋ be Gambia la luwaa bukoo kono. A ka munta ɲiŋ ma, atelu maŋ ke moo foloo ti meŋ ye ɲiŋ naa fee jaŋ de. A siifaa futata ɲiŋ kiiti buŋo la le. Anduŋ ŋa meŋ fo, wo hani saayiŋ m be wo kuu kiliŋo le to, a ye a yitandi wo requirementoo ɲiŋ, kuwolu meŋ ye a loŋ ko wolu le ɲanta a bondi la, a ka munta wo ɲanta foloo la Gambia le de, i ye a yitandi kumakaŋo to. Wo kamma la, kiiti buŋo ye a yitandi. A ko i ko ɲiŋ article 56, article 5, walla article 7, and the charter, and rule 52G of the rule and declare that. Kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko ali ye wolu le fo teŋ, na ɲiŋ article meŋ ye a loŋ ko m be taama kaŋ wolu la, ka a yitandi ko de, ali ka ɲiŋ kumoolu meŋ kaniŋ, walla ali ɲiŋ meŋ naa fee teŋ, Africa bee la ɲiŋ kiitoo ɲaatiliŋo la teŋ, a ka munta ntelu maŋ a taa de, i ye a fo ɲiŋ moolu ye meŋ ye a loŋ ko wolu le taata kiiti buŋo la. Public Order Act, ka munta a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko, moo si a fo, meŋ ye a loŋ ko wolu le ka jiibeeroo ke moolu la ɲantoolu la kuwolu la, aniŋ wo siifaalu, i ye a fo na democracy ɲiŋ, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a ka a murundi kooma baake le, bari right to freedom of assembly, puru moo ye ɲantoo soto puru ka ali faŋ kafundi ɲoo ma, walla ka ali faŋ bajoo noo ɲoo kaŋ, a ka wo koleyandi baake le. Daameŋ ye a loŋ ko niŋ i be a ke la fo i si permitoo ɲini poliisoolu bulu aniŋ wo siifaalu, jamaa be jee niŋ i maŋ wo ke niŋ i fintita, i ka i arrest le, i ye a fo unlawful gathering aniŋ wo siifaalu. So, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ, ŋa a loŋ kata kuwolu keta puru ka a faliŋ, but yet a maŋ faliŋ noo. A maŋ faliŋ noo. Yeah, some of these laws, luwaa doolu be na bankoo la luwaalu kono, ɲiŋ Public Order Act niŋ kuu koteŋolu. Those are colonial laws. Doolu be jee, wolu be jee biriŋ tubaaboolu la waatoo. Ɲiŋ mu luwaalu le ti meŋ ye a loŋ ko puru ka banku diŋolu tontoŋ. I be a je la ko i lafita meŋ na i te a ke noo la, niŋ i ko i be finti la ke la, niŋ i ko a yitandi, niŋ a maŋ mansakundaa favour, police kundaa si balaŋ noo, i si a fo i ye nte permitoo dii la ali la. Niŋ i ko i ko for security reason, i be muŋ ne fo noo la wo to, i te tambi noo la wo to. Anduŋ niŋ i fintita i ka i charge le ko i ye bankoo luwaa tiɲaa le, i si maamaŋo ke noo bankoo kaŋ. Ŋa a loŋ meŋ kummaayaata jaŋ wo le mu ko government bee meŋ naata, a maŋ foloo President Barrow la, Jawara naata le, Jammeh naata, President Barrow fanaŋ naata. I maŋ soŋ ka ɲinnu faliŋ for the interest of the president, or the sitting president, walla mansakundaa meŋ be siiriŋ i la nafaa kaŋ, i buka soŋ ka a faliŋ. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko lookuŋ kiliŋ koolaa, daameŋ ye a loŋ ko faŋ President Adama Barrow, a ye a la kuwo yitandi ko a mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko Gambiyanoolu ɲanta ka hakiloo tu a to, ko a mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko bankoo ɲiŋ a lafita wo le mala la. Madi Jobarteh a mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko aniŋ DW BBC la kibaari talaa meŋ mu Omar Wally, a keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a niŋ a siita, i diyaamuta kumakaŋolu la meŋ ye a loŋ ko President Adama Barrow ye wo le fo. Aniŋ janniŋ wo fanaŋ niŋ ali hakiloo be a kaŋ, minister meŋ ye a loŋ ko wo le nana ka jiibeeroo ke mansakundaariŋolu niŋ kenoolu la kuwo la bankoo ɲiŋ kaŋ, i ye a fo le nuŋ, ko a la lawyer ɲiŋ activist miŋ ye a loŋ ko wo le Madi Jobarteh, a ye a safee ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye kumoolu meŋ fo wo ma, a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye wolu murundi, anduŋ faŋ a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye a boloo seyi. Bari Madi Jobarteh, a diyaamuta nuŋ Omar Wali ye, a ye muŋ ne fo a ye, niŋ Omar ye a la telefonoo taa, ŋa a dundi programoo kono. Omar, i be live King FM Radio 94.7. Abaraka baake. Thank you so much. Very good. A ka munta lookuŋ kiliŋ koolaa, daameŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta meŋ maŋ siyaa baake. President Adama Barrow, ate faŋo keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a loota sunkari sali luŋo, daameŋ ye a loŋ ko a ye a daa fayi Madi Jobarteh ma, ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a lafita bankoo ɲiŋ mamandi la, wala a lafita bankoo ɲiŋ, a lafita wo le mala la. Wo ɲaama, kabiriŋ ka bo wo la ka naa fo saayiŋ, Madi Jobarteh, moo si a fo noo ko a ka munta public platform wala jamaa dinkiraa to, puru a ye finti jee, a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko kibaari taalaa kacaa ye duŋ a niŋ i teema. A maŋ ke. A ka munta kunuŋ Madi Jobarteh a diyaamuta i ye. A ye muŋ ne fo i ye, meŋ be dendiŋ President Adama Barrow la tuumiroo la, wala silandiroo miŋ ye a loŋ ko doolu ka a fo ɲaameŋ, a ye meŋ fo a ma? Yeah, ŋa a ɲininkaa wo la, tuumiroo niŋ silandiroo, a ko Barrow ye meŋ fo, wo maŋ ke kuu ti meŋ ŋa a loŋ ko a sotota, comme ate lafita niŋ bankoo jani la le. A ko ate mu moo le ti meŋ ŋa a loŋ. A ko, a ye meŋ fanaŋ fo n ɲe, a ko a ye Barrow ye meŋ fo, a ko ye a sila le, because Barrow le mu president o ti, anduŋ semboo be, ate le mu duty bearer of this country. So, niŋ a ye kuwo ɲiŋ fo, ɲiŋ moo mu, a ko comme like, niŋ kuu wo kuu keta ate la bii rek, a be a fo la Barrow le mu. So, a ko a maŋ intention soto ka niŋ bankoo jani. Hani tissue paper, a maŋ wo intention soto puru ka a jani, because a ye feŋo bee soto niŋ bankoo le kaŋ. Anduŋ jaŋ ne mu a yaa ti, anduŋ a ye meŋ fo n ɲe fanaŋ a be continue la ka diyaamu. A ko because a ka meŋ fo, a buka faniyaa fo, a ka meŋ fo, a niŋ luwaa le ka taa, aniŋ tooɲaa. Anduŋ a maŋ konnanteyaa soto towards Barrow. Okay. A be meŋ fo kaŋ doroŋ comme accountability, ka Barrow londi siloo kaŋ. So that Barrow niŋ Gambianoolu bee si baluu ɲaa ɲiimaa soto. Moo te loo la moo toroŋ kaŋ niŋ bankoo kaŋ. Okay. So, meŋ miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ wo la, a ka munta President Barrow, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ a be a la cabinet kutoo ɲiŋ a be a kalindi kaŋ. A mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a diyaamuta, meŋ corruption na, meŋ mu nakareyaa aniŋ tapaleyaa ti, ka a fo a ka munta a la mansakundaa te soŋ na wo la, ka public servant wala jamaa la dookuulaalu ka i kumandi ka a fo efficiency, meŋ mu barakoo ti, ka wo naa fee jamaa la dookuu bundaa to. Madi, fo a react President Adama Barrow la ɲiŋ kumakaŋo la miŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo kabiriŋ a be a la new ministers wala aniŋ vice president ɲiŋ suwon kaŋ. Haa, a ye wo fo n ɲe le, a ko n ɲe Barrow ye a faŋo, comme a ye tuumiroo meŋ taa a kaŋ, Barrow faŋo naata a ye wo tuumiroo bondi a kaŋ, because Barrow niŋ a la vice president bee ye a fo le ko, comme corruption o be jee le, anduŋ inefficiency and ineptitude, comme like dookuwo ɲanta ke wo ɲaa. So a ko i be new page le turn la kaŋ, dookuwo ye ke niŋ bankoo kaŋ. So a ko Barrow ye meŋ fo, faŋo naata muta ko, ate maŋ tara bankoo jani. So, bari a lafita meŋ na, Barrow ɲanta ka a call le ka apologize because a loota public platform le, a ye a too fo. A ko secondly, a ye Barrow blame le, bari wo jin je. Omar, i la line o ɲiŋ, a maŋ beteyaa baake. Please, wo dulaa ɲiŋ taa koteke. Okay, so a ka, comme a ye meŋ fo wo le mu ko, i ye a loŋ Barrow ko a lafita bankoo le jani la. Because kabiriŋ Madi ko corruption o ɲiŋ. Okay. Bari Madi ko n ɲe Barrow le ka, because a be faŋo ye a fo le, a niŋ a la vice president Badara Joof ka a fo ko, mansakundaa ka taa ɲaa ɲaa, a maŋ ɲaŋ na ka taa wo ɲaa. So a naata a fo n ɲe fanaŋ, niŋ bari religious leaders mennu ye a loŋ ko wolu niŋ Barrow be nuŋ jee, aniŋ former vice president Isatou Touray, wolu bee ɲanta ka a fo Barrow ye ko i ye meŋ fo Madi ye, i maŋ ɲaŋ na ka a fo a ye, because a be meŋ fo kaŋ, wo le be keeriŋ mansakundaa kono. Bari 1 week after kabiriŋ Barrow ye attack, Barrow faŋo naata a fo ko haa, tooɲaa, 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 kuwolu be taa kaŋ ɲaameŋ, a maŋ tara taa kaŋ ɲaama. So i ka a ko President Barrow ɲanta ka a boloo seyi le? Yes, a ko because Barrow ɲanta ka a call personally to apologize because a ye a too fo public platform le, television cameras olu ɲaa la, diina ɲaatonkoolu ɲaa la, aniŋ cabinet ministers olu ɲaa la. A ko mu kuu le ti meŋ ŋa a loŋ ko Barrow ɲanta ka a call le a ye apologize. Fulanjaŋo, a ye meŋ fo, a ye kumakaŋo ɲiŋ fanaŋ withdraw because niŋ a maŋ wo ke, a si ate la life endanger noo le, aniŋ a la family. A ye meŋ fo n ɲe, i ye a loŋ Yaya Jammeh ɲiŋ siifaa le fo Deyda Hydara ma. Anduŋ after waati jiŋ doroŋ, i ye Deyda Hydara buŋ kidoo la, i ye a faa. Yaya Jammeh the same thing le fo lawyer Osman Sillah ma, i ye a buŋ kidoo la. A ye the same thing le fo Mai Fatty ma, wo naata bula accident o kono. So a ko saayiŋ kuu wo kuu keta doroŋ, hani a tara moo ye a sonkandi duuta kuwolu la, Barrow is responsible for that. Ok, janniŋ moolu ka i bula line o to, koomanto ŋa a kalamuta ko minister meŋ ka jiibeeroo ke mansakundaariŋolu la karoo la, Musa Drammeh. A mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a la lawyer ye a fo a ye Madi Jobarteh safee le nuŋ. Ko a ye meŋ fo a la client o ma miŋ ye a loŋ ko wo le minister Musa Drammeh ti, a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye kumakaŋo ɲiŋ a withdraw, wo ye a murundi wala a ye minister ɲiŋ a ye a boloo seyi. Madi ye muŋ ne fo i ye wo kuwo ɲiŋ to, aniŋ saayiŋ teŋ kuwolu be laariŋ ɲaadii le, bayiri i ko tili 7, i ye wo le dii a la nuŋ puru a ye wo ke nuŋ, niŋ a maŋ wo ke i si a samba noo kiiti buŋo to. I ye a loŋ tili 7 tambita le. So ŋa a ɲininkaa wo le la ko, a te apologize la, comme a te boloo sayi la, because a ye meŋ fo tooɲaa lem, anduŋ a ko a be siiriŋ, a be batundiŋ, puru a niŋ i ye beŋ kiiti dulaa, i ye kuwo ɲiŋ fo, because a ye meŋ fo a maŋ luwaa tiɲaa ke, a ye tooɲaa le fo. Saayiŋ minista ɲiŋ batu la, a niŋ a la lawyer, niŋ i ye a kumandi waati wo waati, a be taa court room le to, to go and attend to them. Omar Wali, m be diyaamu kaŋ wo le, miŋ ye a loŋ ko ate mu kibaari taalaa le ti, daamiŋ ye a loŋ ko a niŋ activist Madi Jobarteh, a ye diyaamu muta nuŋ siiɲaa foloo la, daŋ kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko President Adama Barrow ye a tuumi, wala a ye a silandi, ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a lafita bankoo mala la. Ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a lafita bankoo mala la. Biriŋ m bota wo interview to niŋ BBC la kibaari taalaa aniŋ DW, ŋa continue kibaari kayitoolu la mennu be m bulu jaŋ. Foroyaa newspaper fele, i la kibaari taalaa Hassan Bah, ate le ye ɲiŋ safee. I ko keɲebiyoo miŋ ye a loŋ ko wo le be continue kaŋ Denton Bridge, a keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye woosiyoo wulindi moolu bulu miŋ ye a loŋ ko wolu le mu waafirilaalu ti wo dulaa to, daamiŋ to a loŋ ko i ye i la niikuyaa yitandi aniŋ lafibaliyaa, keɲebiilaalu miŋ ye a loŋ ko wolu le mu sand minerlu ti mennu be ɲiŋ dulaa to. I naata mansakundaa kumandi ko i siŋfaa taa ka tariyaa kono, puru ka ɲiŋ daŋ ɲiŋ dulaa to, bari niŋ i ye a juubee faŋ, a maŋ beteyaa dulaa to miŋ ye a loŋ ko wo le mu ɲiŋ dulaa ti, i ye a yitandi kumakaŋo to. Speaking to this medium, biriŋ i be diyaamu la ɲiŋ kibaari bundaa ye, miŋ mu Foroyaa ti. I ko de, ko waafilaalu bi jee aniŋ miŋ ye a loŋ ko wolu le ka ɲiŋ boso fatoolu bondi ɲiŋ dulaa to. I ye mansakundaa kumandi ko i se intervene walla i se siŋfaa taa meŋ tariyaata, ka ɲiŋ activities olu walla ɲiŋ keɲebiyoo meŋ be ke kaŋ Denton Bridge, i ko a ka munta a jawuyaata le de. A be kono Lamin Ndong miŋ ye a loŋ ko ate mu vendor le ti walla waafirilaa le mu a ti jee. A ye a fo, a ko i ka a fo ɲiŋ compagnie meŋ SNJ Sand Mining Company. A ko biriŋ i ye keɲebiyoo daamuta ɲiŋ dulaa to aniŋ saayiŋ teema, a ka munta itelu la baluwo aniŋ i la kuwolu miŋ ye a loŋ ko wolu le mu i la safaaroo ti, a ye a bula lanjuru baa kono i ye a yitandi. When they came, they demolished some of our shops. A ko biriŋ i naata jee, i ye i la bitikoolu miŋ ye a loŋ ko wolu le mu i la waafirilaa ti, i ye jamaa le taa i ye a boyi ɲiŋ dulaa to jee, anduŋ i ye a fo faŋ, i ko biriŋ i be i boyi la, i maŋ itelu kalamutandi a la ko m be a boyi la, anduŋ i maŋ feŋ dii i la miŋ ye a loŋ ko itelu fanaŋ be wo le ke la muta dulaa ti, i ye i bayi wo dulaa to jee, bari niŋ i ye a juubee faŋ saayiŋ itelu la business o, a ka munta a lanjuruta bari i ye i la bitikoolu le boyi, i ye a yitandi kibaari taalaa la. They demolished this shop to use there. I ko de i ye i la ɲiŋ bitikoolu boyi le, i ye jee taa i ye a ke siloolu ti, daamiŋ to a loŋ ko i la turokoolu ka tambi nuŋ wolu to, puru ka taa ka ɲiŋ keɲoo bii ɲiŋ dulaa to, ɲiŋ moolu be woosii kaŋ. Hani saayiŋ i be a fo kaŋ, i ko waati doolu faŋ, turokoolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ka naa ɲiŋ dulaa to, niŋ i ye keɲoo bii a ka munta i la noolu walla i la dundulaalu to jee, a ka munta doolu ka keɲe jamaa tu jee, i la bitikoolu ɲaatiliŋo walla i la waafiridulaalu ɲaatiliŋo la. Wo ka ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ka koleyaa baa le itelu kaŋ. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, i la customer miŋ ye a loŋ ko wolu le mu i la sandirilaalu mennu ka naa feŋolu saŋ jee, jamaa bi jee buka naa loo noo jee, bari i buka i je noo, aniŋ i la koo waafilaalu miŋ ye a loŋ ko wolu le bi jee, ɲiŋ moolu ye a yitandi. The trucks disturb us a lot. I ko ɲiŋ turokoolu miŋ mu ɲiŋ moto baalu ti, a ka i batandi baake le, Ndong ye a yitandi. Hani saayiŋ i be a fo kaŋ, Ndong ko ɲiŋ keɲebiyoo miŋ ye a loŋ ko wo le be ke kaŋ jee, a ka munta a la lanjuroo a ye meŋ laa itelu kaŋ ɲiŋ birijoo to, a ka munta a jawuyaata baake. Anduŋ niŋ i ye a juubee faŋ, a maŋ ke itelu faŋo dammaa ti, hani birijoo faŋo, a se mantooroo laa noo a kaŋ sooma siniŋ a yitandi. It may affect the bridge, because if they take away the sand, a ko ɲiŋ se birijoo ɲiŋ a se a bula noo tooroo kono, bari niŋ i ye a juubee niŋ i continue ka ɲiŋ keɲoo taa ɲiŋ birijoo la ɲiŋ maafaŋo la, a ka munta jee be koloyaa la le, a be ke la dulaa ti miŋ ye a loŋ ko, waati wo waati jiyo si taa noo a tambi noo a ɲanta tambi la ɲaameŋ. Wo be taa walla wo be lanjuru baa laa la ɲiŋ birijoo kaŋ. I be a je la ko sooma siniŋ, a se a tinna faŋ birijoo ye boyi, bari flood se ke noo jee le, kuu koteŋ miŋ ye a loŋ ko a se ke noo, bari niŋ i ye a juubee jiyo be tambi la waati wo waati, a diyaata a ye bari keɲe te tara la jee a ye a yitandi. According to Ndong, Ndong hani saayiŋ biriŋ ate be diyaamu kaŋ ɲiŋ kibaari taalaa ye. A ko de, a ko rice farmer walla maali senelaalu miŋ ye a loŋ ko wolu le fanaŋ miŋ dulaa to, a ka munta a ye wolu fanaŋ stop le. Bari niŋ i ye a juubee saayiŋ wolu buka taa senoo ke noo walla buka maali tutuwo ke noo ɲiŋ dulaa to. Bari biriŋ ɲiŋ compagnie naata niŋ saayiŋ teema, a ye itelu bee bayi jee le a ye a yitandi. Another speaker whose plead for anonymity, diyaamulaa doo miŋ ye a loŋ ko wo diyaamuta, a maŋ a too fo ɲiŋ compagnie walla kibaari taalaa ye. A ye a fo faŋ, a ko ɲiŋ keɲebiyoo biriŋ ɲiŋ keta jee, a ka munta a ye lanjuroo meŋ laa itelu kaŋ, soko itelu ɲeemutalaalu, a keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a jawuyaata baake, i ye a yitandi kibaari taalaa la. According to the vendors, ɲiŋ waafirilaalu miŋ ye a loŋ ko i be a fo kaŋ, i ko ɲiŋ compagnie, a ka munta almost saayiŋ a ye sanji kiliŋ ke jee le, biriŋ i naata jee, bari mansakundaa ɲanta ko siloo walaŋ na, puru ka ɲinnu bondi dulaa to. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, ɲinnu mu Chinese compagnie le, walla Chinese wolu la compagnie le mu ɲiŋ ti, ɲinnu naata ɲiŋ dulaa to. Jamaa bi jee faŋ miŋ ye a loŋ ko i be keɲebiyoo la jee, Chinese wolu le mu ti boro, i ɲanta katakuwolu bee ke la le, puru ka ɲinnu sawundi, bari a maŋ beteyaa itelu la safaaroo to, a maŋ beteyaa birijoo ɲiŋ faŋo to, miŋ ye a loŋ ko wo loŋ Denton Bridge ti, i ye a fo Foroyaa newspaper ye. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, Alkamba Times, a ko President Barrow appoints former lead economist. A ko President Barrow a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko, economist doo bi jee miŋ ye a loŋ ko a ka dookuwo ke daameŋ wo le Islamic Development Bank ti. A ye wo le tomboŋ puru ka a ke first deputy governor ti Central Bank of the Gambia, i ye a yitandi. I be a fo kaŋ waatoo meŋ na i ko President Adama Barrow, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye tombondiroo ke Doctor Abdoulie Sireh Jallow, miŋ ye a loŋ ko a naata keta nuŋ lead economist ti. A dinkiraa to miŋ ye a loŋ ko wo le Islamic Development Bank ti, puru wo ye ke moo ti meŋ ye a loŋ ko a si ke first deputy governor ti Central Bank of the Gambia. Anduŋ ate be sey kaŋ meŋ nooto, wo le Doctor Sehu Jabbie ti, i ye a yitandi. Doctor Paul J. Mendy, ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko i ko i ye ate le tomboŋ puru a ye ke moo ti meŋ ye a loŋ ko a ka munta ate be ke la second deputy governor ti, anduŋ ate be sey la meŋ nooto, wo le Mister Essa Drammeh, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ niŋ i ye a jiibee, lead economist ɲiŋ, meŋ ye a loŋ ko faŋ, wo le Doctor Jallow ɲiŋ ti. Ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko i ye a yitandi ko a ye taarikoo soto, ko a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ye dookuwo ke, meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ international trade la, meŋ be dendiŋ safaaroo la karoo la, bankoo kaŋ aniŋ bankoo ye banta la, aniŋ fanaŋ meŋ be dendiŋ ka isinoolu yiriwandi, aniŋ fanaŋ ka a je ko policy analysis, taamandiri ɲaalu ka ke mansakundaa kono ɲaameŋ, meŋ mu saratoolu ti ka firiŋ moolu ye ɲoo kono, aniŋ fanaŋ meŋ be dendiŋ kumpa booroolu la aniŋ kisikisiroo meŋ ka ke fankoo la karoo la, i ko a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ye londi lukariŋo soto wo fanaŋ na. Project finance and strategic planning, meŋ ye a loŋ ko projectoolu, naafuloolu meŋ ka duŋ i kunto, aniŋ feeroolu meŋ ye a loŋ ko wolu le ka wo landi, puru ka wolu taamandi, i ko a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ye wo fannaa ɲiŋ fanaŋ loŋ baake, i ye a yitandi. I ko ate ɲiŋ Mister Jallow, meŋ ye a loŋ ko ate le be ke la first deputy governor ti Central Bank saayiŋ, i ko a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ka munta a la londoo warata baake. Bayiri i ko niŋ i ye a jiibee, master's degree a ye wo le soto. Anduŋ wo be dendiŋ meŋ na wo le economics fankoo la kuwo la, anduŋ wo ɲaama faŋ a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko PhD fanaŋ a ye wo soto economy la karoo la, a ye PhD fanaŋ soto, anduŋ a ye wo soto fannaa meŋ na, wo le international trade ti, meŋ ye a loŋ ko faŋ wo le julayaa niŋ safaaroo la karoo la, i ye a yitandi. The appointment of the two officials, ɲiŋ tombondiroo meŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke ɲiŋ moo fuloolu la, mennu be tara la governor nooma Central Bank, meŋ ye a loŋ ko faŋ wo le first deputy governor ti, meŋ mu Sehu Jabbie, aniŋ fanaŋ second deputy governor, meŋ mu Essa Drammeh, i ko wolu mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko a ka munta i la sanji luuloo, meŋ ye a loŋ ko kontraakoo meŋ be i bulu banki ɲiŋ to, wo banta le, anduŋ wo ɲaama i maŋ naa lafi i ye de, i maŋ naa lafi i ye, i keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko moo kutoolu, i ye wolu le taa puru ka i remplacer wala ka i joosee, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ, niŋ i ye a jiibee i be a tara la ko, a ka munta internal investigation, kisikisiroo meŋ ye a loŋ ko wo le keta Central Bank of the Gambia, meŋ ye a loŋ ko wo le mansakundaa faŋo la banki ti, banki ɲoolu bee la banki baa bankoo ɲiŋ kaŋ. I ko itelu mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko, meŋ be dendiŋ dalasi miliyoŋ 11 wuli 500, wala meŋ ye a loŋ ko faŋ dalasi miliyoŋ 11 wuli 100, corruption scandal meŋ ye a loŋ ko wo le waaɲaaroo ti, meŋ ye a loŋ ko Alkamba Times ye a yitandi. I ko wo keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko, i ye a fo le ko first and second deputy governor, meŋ ye a loŋ ko wo le governor ti, aniŋ meŋ ye a loŋ ko wo le be governor nooma, aniŋ meŋ fanaŋ be wolu nooma, ko wolu mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i boyita le, kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko faŋ, ka allegationolu wala tuumiroolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be keriŋ, puru ka mammaŋ wala ka i la loodulaa taa, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ, wo kisikisiroo la report ɲiŋ ye a yitandi ko first deputy governor, a mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko found wanting of serious misconduct. Ko a mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ye a tara ko, a mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko meŋ ɲanta a ma, a maŋ wo ke, anduŋ wo ɲaama faŋ dookuwo meŋ be a bulu, a ka munta a ɲaa laa kaŋ ne, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama second deputy governor, meŋ ye a loŋ ko wo le Mister Drammeh ti, i ko ate mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko conceal vital information, kibaaroolu meŋ ye a loŋ ko wolu kummaayaata baake, a siita wolu le kaŋ, anduŋ wo ɲaama faŋ a mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko, kabiriŋ kisikisiroo ɲiŋ be keriŋ, i ye a yitandi. Wo bee ɲaama Alkamba Times ye a yitandi ko ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko kisikisiroo meŋ ye a loŋ ko wo le keta, meŋ be dendiŋ wo kodi faranfarandiŋ kuwo ɲiŋ na, kabiriŋ i ye i la suuteeroo ɲiŋ baŋ, i ko a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko i ye i la kibaaroo samba President Adama Barrow yaa, daameŋ ye a loŋ ko prime suspect, meŋ ye a loŋ ko wo le sobi moo faŋo ti, meŋ mu Abdou Ceesay ti, aniŋ moo fula koteŋolu meŋ joko, Umar Touray, aniŋ fanaŋ meŋ ye a loŋ ko wo le Cikam Bah, i ko wolu bee mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko wolu be nuŋ Central Bank la, itelu le mu kuntiyoo ti Central Bank la IT bundaa ɲiŋ to, i ko wolu mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko kisikisiroo ɲiŋ ye a seneyandi ko wolu mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i sobita i la le, bari wolu la be seneyaariŋ ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to le, i ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ fo, wo le ko President Barrow, a ka munta moo fuloolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be Central Bank of the Gambia, first and second deputy governor meŋ ye a loŋ ko wolu le be jee, i ko wolu la sanji luuloo banta, a ye moo kutoolu le tomboŋ puru ka wolu ke wolu nooto. A ye moo kutoolu le tomboŋ puru ka wo ke wolu nooto. Hani saayiŋ ŋa continue kibaaroo la, ŋa jamaanoo juubee, i ko meŋ ye a loŋ ko a nene keta député ti Ɲamina East, Umar Ceesay. A ko a maŋ ke a fee walla a maŋ nimisa soto a ye boyoo meŋ ke tumoo meŋ na électionoo keta Ɲamina tundoo la, a ye a yitandi Kibaa Tallah la. Honorable Ceesay, ate keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a be kembandiroo la walla a lafita nuŋ koteke puru Ɲaminankoolu ye a tomboŋ a ye muru bankoo la bantabaa to National Assembly ti. Bari a maŋ naa ke noo, meŋ ye a loŋ ko wolu le loota a fee NPP la challenger meŋ be jee, wo naata a gaɲe wo dulaa to, a ye a yitandi Kibaa Tallah la. Bari biriŋ a be diyaamu la siiɲaa foloo programme to, i ka a fo meŋ ko The Nation Today, a ye a yitandi ko de, a ko I never regret, nte nene maŋ nimisa ɲiŋ na, walla nene maŋ ke n fee puru ka ke one term MP ti ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, nte dookuwo meŋ ɲanta ke la, meŋ ye a loŋ ko nte ɲanta wo le ke la, meŋ mu nte la karoo la ti, nte be wo ke kaŋ ne, anduŋ n be continue kaŋ ka wo ke le nuŋ, i ye a yitandi. A ko bari niŋ a tara political walla political official, moo ye a loŋ ko politikoo la karoo la, moo moo baalu le mu ti jee meŋ ye a loŋ ko i be president la faasaa kaŋ. I taata i be a fo la moolu ye ko niŋ Omar Ceesay maŋ naa ka join NPP, anduŋ a be boyi la le. A ko de niŋ i ye a tara i ka wo le fo walla wo le ye a tinna i ye a bondi jee, a ka munta wo mu kenseŋ ne ti. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, ate nene te kafu la NPP ma, pour ka bo GDC ka taa kafu NPP ma, Omar Ceesay ye a yitandi. And I never regret being defeated. Nene, a maŋ nimisa walla a maŋ ke n fee i ye n boyindi meŋ na de. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, nte mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko n be n na dookuwo ke kaŋ ne, meŋ ye a loŋ ko n ɲanta ke la dipiteyaa la karoo la. Bari niŋ a tara i lafita pour ŋa kafu NPP le ma, wo le ye a tinna faŋ i bee fintita pour ka n bondi ɲiŋ dulaa to, a ka munta a nene te ke la, nte nene te kafu la NPP ma, Omar Ceesay ye a yitandi. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, Gambia ranked Africa eighth most expensive for the mobile data. Meŋ ye a safee wo le Omar Bah ti, i be a safee kaŋ waatoo meŋ na ko Gambia, bankoo, a keta banku ti miŋ ye a loŋ ko i ye i londi tunkuŋ seyinjaŋo to walla dinkiraa seyinjaŋo to. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i ye a fo i ko Afrika jaŋ, itelu mu walla moofinduu jaŋ, itelu le be banku seyinjaŋo ti miŋ ye a loŋ ko internetoo, a keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a daa koleyaata baake. Bayiri ko niŋ i ye a jiibee faŋ, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le megabyte ti, a be tuu kuriŋ daameŋ to wo leŋ dollar kodoo 5, aniŋ fanaŋ buwa senti 86 i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ niŋ i ye a jiibee statistics ye a yitandi ko niŋ i ye a jiibee faŋ, moo miliyoŋ 400, moo miliyoŋ 80, Afrika jaŋ i ko wolu le keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko mobiloo be i bulu anduŋ i ka suula internetoo la. I ko wo ɲaama faŋ, ɲiŋ moo miliyoŋ 400, moo miliyoŋ 80, i ko i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta luŋ wo luŋ, walla lookuŋ wo lookuŋ, walla kari wo kari, wolu ka ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ka internetoo ɲiŋ i ka a saŋ, pour ka a je ko i ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i fanaŋ ye tara booriŋ kuwolu kalama, mennu ye a loŋ ko wolu le be duniyaa kono i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ Business Insider Africa, wolu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye a fo de, i ko niŋ i ye a jiibee i be a tara ko doolu be jee wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i buka sandiroo ke noo ate ɲiŋ internetoo ɲiŋ daa la i ye a yitandi. I ko wo ɲaama ɲiŋ report ɲiŋ a ka meŋ yitandi, wo leŋ ka a fo faŋ ko most expensive cost of mobile data in the world. A ka meŋ yitandi wo leŋ Afrika jaŋ, a ka munta niŋ i ye a jiibee dinkiraa jamaalu bi jee, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i la internetoo, a daa koleyaata baake duniyaa kono i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ i be a tara ko high cost, a ka munta meŋ ka a la daa koleyaa, meŋ ka a saabu. Kuu jamaalu bi jee, miŋ ye a loŋ ko wolu le ka tara jee, miŋ ye a loŋ ka a saabu internetoo daa ka koleyaa moofinduu jaŋ. I ko a be i kono unavailability of infrastructure and high taxation. A be dendiŋ meŋ na wo le, ka a je faŋ ko a ka munta loori feŋolu, meŋ ɲanta ka soto, wolu mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko wolu buka soto. Naama koleŋo miŋ ye a loŋ ko wo le ka laa i kaŋ. Sakontuma Afrika la ɲiŋ telecom industry, wolu bee mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko wolu bee mu sababoolu ti. Niŋ i ye a jiibee wo le ka a saabu internetoo faŋo daa koleyaata baake wo fannaa ɲiŋ na i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ, niŋ i ye a jiibee bankoo miŋ ye a loŋ ko internetoo daa koleyaata wo le to, bankoolu bee ti miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le jiibee, i ko wo mu Equatorial Guinea le ti. Daameŋ ye a loŋ ko faŋ i ko wolu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i la gigabyte ɲiŋ, a ka munta dollar kodoo, a bi taa fo 49, senti 67. I ko wolu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a ka munta i la internetoo ɲiŋ a daa koleyaata baake ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, bari i ko Gambia, wolu fanaŋ mu baŋ, ate loota banku seyinjaŋolu le kono, miŋ ye a loŋ ko internetoo keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a daa koleyaata jee baake, Gambia jaŋ i ye a yitandi. Wo le ye a saabu, a ka munta niŋ i ye audio faŋo send, miŋ ye a loŋ ko a jamfata baake, a loodoo ka koleyaa moo doolu bulu. No, in fact, a daa koleyaata, bari still now internet maŋ tariyaa noo. I think niŋ a daa koleyaata faŋ, bari internet, when we have fast internet, wo si fisiyaa domandiŋ, because i si kuu doolu ke noo miŋ ye a loŋ ko dookuwo la karoo la company le mu baŋ walla moo miŋ ka maamaŋ internet la, dookuwo si sooneyaa i bulu. Bari a daa be koleyaariŋ a maŋ tariyaa. I mean, that's serious. A koleyaata baake le, really. I think these are some of the things miŋ ye a loŋ ko mansakundaa ɲanta loo dulaa bambandiŋo taa la. Because yiriwaa te ke noo la dulaa to ɲiŋ kuu saboo kooma. Internet le walla siloolu aniŋ kuraŋo. Yeah. So, wolu mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko company baalu te naa noo bankoo kaŋ, niŋ i ye a juubee, ali maŋ internet correct soto, ali maŋ sila kendoolu soto, ali la kuraŋo maŋ stable, a be koleyaa la baake. A ka munta waatoo meŋ tuta a maŋ siyaa correct, Standard Bank la ye a yitandi ko moo saba bi jee i ye wolu samba bunjawo to. I ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta i ye itelu tuumi ko moo fula bi jee miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le joloŋ koloŋ kotoo kono, anduŋ i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i lafita i mala la jee. Wo ye a saabu faŋ i naata i tuumi ko itelu le simfaaɲaa le taa, ko i lafita moo le faa la, anduŋ wo ɲaama ka tafawoo ka luwaa tiɲaa bankoo ɲiŋ kaŋ. Bari i ko tuumiri foloo, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i balanta wo la, bari tuumiri fulanjaŋo i sonta wo la le, Standard be a yitandi kaŋ. Wo bee ɲaama fanaŋ miŋ ye a loŋ ko wo le APP la ɲaatonkoo ti Doctor Ibrahim Jagne, i ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a yitandi ko President Adama Barrow, a la ɲiŋ cabinet kutoo miŋ ye a loŋ ko a ye wo loo, a ko ate maŋ tara jikiriŋ baake President Barrow la, ko a be falindiri haalamaa ke la bankoo ɲiŋ kaŋ. Wo fanaŋ fintita Standard newspaper bala. Fintita ka Standard bala, a ka munta waatoo miŋ jaa daŋo dooyaata baake, m be kankulaaroolu dundi la wolu to janniŋ m be finti la. United Democratic Party i la Tallinding constituency, kumakaŋo miŋ ye a loŋ ko i ye a janjandi kibaari bundaalu to, ka a yitandi ko de, a la ɲaatonkaa kotoo meŋ be UDP Tallinding constituency, i la ɲaatonkaa kotoo chairmano Alhaji Balo Kaɲi, campaign manager Keba Ceesay, aniŋ constituency coordinator Mustapha M Sedi, councillor Karamo Ceesay, aniŋ Yaay campaign Manding Sanyang, aniŋ moo koteŋolu bee meŋ ye a loŋ ko wolu le mu Yaya kompiɲoolu ti mennu bee be UDP, aniŋ i la national executiveolu. Wo kamma le ko i be ɲiŋ waatoo taa la ka moolu bee tentu ka i jayi, ka kontondiroo ke i la député kutoo la meŋ ye a loŋ ko Honorable Musa Badjie ti, député meŋ ye a loŋ ko wo le gaɲeeta Tallinding constituency, a ye gaɲee baa meŋ ke electiono to meŋ ye a loŋ ko wo le bota wo le kono teŋ, i la kankulaaroo ye a yitandi. In the same light, i ko ɲaa kiliŋo ma fanaŋ, i be ɲiŋ waatoo taa la pour ka alikaaloo aniŋ alimaamoo mennu be Tallinding, aniŋ alifaalu mennu be a loŋ ko wolu bee be Tallinding, i ye sinfaa meŋ taa walla i ye loodulaa meŋ taa pour ka diyaamu kayiroo la, aniŋ tenkuŋ meŋ ye a loŋ ko wo le keta Tallinding constituency, i ye alifaalu tentu wo la, i ye i jayi baake, i ye loodulaa kendoo meŋ taa pour ka moolu yaamari, i ye tara kayiroo kooma waatoo bee la electiono ɲiŋ kono, i ye alikaaloo niŋ alimaamoo tentu wo la. Wo kamma la hani saayiŋ i be continuer kaŋ ka tentiroo aniŋ jayiroo dii karta fayilaalu la, sako UDP-nkoolu meŋ ye a loŋ ko wolu le kartoo fayi ɲiŋ député meŋ be Tallinding constituency. Ka a yita i la ko de, ali la loodulaa ŋa a suutee le, anduŋ ali ye tombondoo meŋ ke député la, ŋa a suutee le, m be ali tentu la, m be ali jayi la. We want to thank all the people. N lafita moolu bee tentu la meŋ ye a loŋ ko wolu le mu UDP faasaarilaalu ti. Aniŋ moolu mennu be a loŋ ko wolu bee be Tallinding ɲiŋ election waatoo la, walla ɲiŋ waatoo la, waatoo meŋ ye a loŋ ko a be koleyaariŋ baake. Sako moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le i la burawo dundi ɲiŋ kono, walla i la kampeɲoo kono, walla i ye i maakoyi a ɲaa wo ɲaama, meŋ ye a loŋ ko fo i naata gaɲee baa soto jee, i ye wolu bee tentu, i ye i jayi. Hani saayiŋ tenturi kiliŋo, i be a sindi la moolu ma meŋ ye a loŋ ko wolu le be Tallinding Kunjaŋ, sako fondinkee la, aniŋ musu kafoolu niŋ kee kafoolu mennu bee be jee, sako fondinkewolu la ɲaatonkaa koto meŋ ye a loŋ ko wo le mu Haruna Kebe ti, a la ɲaatonkaa koto, aniŋ a ye sinfaa meŋ taa pour i la partiyo walla i la candidateo ye gaɲee ɲiŋ dulaa to meŋ ye a loŋ ko wo le be Tallinding constituency. Wo kamma le ko i be ɲiŋ waatoo taa la koteke ka candidateolu bee tentu ka i jayi, meŋ ye a loŋ ko wolu le niŋ i la député ye ɲoo saba election waatoo la, pour saayiŋ de a ka munta kilimbaayaa, i be wo le faasaa kaŋ Tallinding constituency, i ye a yitandi. We would also like to thank all the inhabitants. M be moolu fanaŋ bee tentu la, m be i jayi la, meŋ ye a loŋ ko wolu le be Tallindinkoolu ti, aniŋ meŋ ye a loŋ ko wolu le be siiriŋ Tallinding, a musulaa, a keelaa, a dindiŋlaa, a moo wo moo niŋ naata be sabatiriŋ ko Tallinding constituency, m be ɲiŋ waatoo taa la, m be i tentu la, m be i jayi la, i ye a fo i la kumakaŋo kono. I be a yitandi la moolu la fanaŋ ko de, i ko victory celebration baa be ke la, meŋ ye a loŋ ko i be a ke la Tallinding Bantaba, June karoo tili 11, meŋ mu 11 June ti, 2022, i ye moolu bee invite jee, walla i ye moolu bee kerekere buuɲaa jee, kankulaaroo meŋ ye a loŋ ko wo le bota UDP, meŋ mu i la Tallinding constituency ti, i ye a yitandi moolu la meŋ ye a loŋ ko wolu le be Tallinding. Hani bii doroŋ kankulaaroo alikaaloo baa meŋ ye a loŋ ko fo wo le mu Bulli Demba, aniŋ fanaŋ meŋ ye a loŋ ko wo le mu Suleiman Sane, Famara Dabo, Imam Jata Manjang, aniŋ fanaŋ K. Luntaŋ Samare, aniŋ moolu bee mennu ye a loŋ ko wolu le be Kiyaŋ Buuma. Wolu le ko i be a fo la jamaa bee ko saŋ wo saŋ Alkuraana karaŋo aniŋ gamoo meŋ ye a loŋ ko i ka wo le ke Kiyaŋ Buuma. Ɲinaŋ taa be ke la May karoo tili 21, m be ɲiŋ saŋo meŋ ye a loŋ ko m be wo le kono. Wo ɲaama ɲiŋ kankulaaroo ɲiŋ i be a sindi la Kuyinala Dembala Saɲaŋ meŋ mu seefoo ti jee, sansaŋ kono, alikaaloo aniŋ alimaamoo, aniŋ fanaŋ moolu bee mennu ye a loŋ ko wolu le be Kuyinala, aniŋ gamoo meŋ ye a loŋ ko wo le ka ke Kiyaŋ Buuma. Ɲinaŋ taa be ke la May karoo tili 21, m be ɲiŋ saŋo meŋ ye a loŋ ko m be wo le kono, i be jamaa musilimoo bee buuɲaa to kumandi la jee. I be jamaa bee kumandi la jaŋ saayiŋ kankulaarolu to meŋ ye a loŋ ko wolu le be m bulu jaŋ, Iliyasa Kambeŋ Kafo, wolu le be ɲiŋ kankulaa kaŋ, ka a yitandi ko de, i la ɲaatonkaa koto mennu be saatewo to jee, imaamoo meŋ be Iliyasa, a faŋ Keeba Fode Jamme, alikaaloo Suteeriŋ Jamme meŋ be Iliyasa, acting seefoo Bakari Dindiŋ Jamme meŋ be Iliyasa, Abdu Nandiŋ Jamme meŋ be Banjul, Bakari Yajuma Jamme meŋ be Iliyasa, Ansumana Suteeriŋ Jamme meŋ be Iliyasa, Alhaji Alasana Siŋate meŋ be Tallinding, Lankadi Jamme meŋ be Kombo Kerewan, Alhaji Soriba Jamme meŋ be Bundung, Kadi Jayte Jamme meŋ be Serekunda, aniŋ Suleiman Binta Jamme meŋ be Iliyasa, Ansumana Sunkuŋ Jamme meŋ be Iliyasa, Demba Manjaŋ meŋ be Iliyasa, a faŋ Sajo Jamme meŋ be Iliyasa, Sirifo Jamme meŋ be Manjai Kunda, Sorindiŋ Jamme meŋ be Iliyasa, Bori Jamme meŋ be Iliyasa, aniŋ Janke Turendiŋ meŋ be Brufut, moo bee kalamutandi saŋ wo saŋ Alkuraana karaŋo aniŋ gammoo, i ka meŋ ke Badibu Iliyasa. Ɲinaŋ taa be ke la May karoo tili 28 le ti, meŋ ye a loŋ ko a be beŋ na sibiti luŋo le fee, May karoo tili 28, on the 28 May 2022, a be ke la i la saatewo to jee meŋ be Iliyasa. Wo ɲaama i ko i be ɲiŋ kankulaaroo sindi la bankoo ɲaatonkoo, His Excellency President Adama Barrow, aniŋ a la cabinet bee, i be a sindi la a la Vice President ma Badara Joof, Governor meŋ be North Bank Region, a buuɲaa be jee, Chairman meŋ be Kerewan Area Council, a buuɲaa be jee, local government official meŋ bee be Kerewan Area Council, buuɲaa be jee, Deputy Governor meŋ be North Bank, a buuɲaa be jee, Lawyer Ousainou Darboe meŋ be Pipeline, a buuɲaa be jee, Alieu K. Jammeh meŋ be Brusubi, a buuɲaa be jee, Lamin K. Jammeh, former National Assembly member, a buuɲaa be jee, Councillor Suleiman Jammeh, saayiŋ député le meŋ be Bundung, a buuɲaa be jee, Lady Councillor Ami Jatta meŋ be Bundung, Serekunda Central, buuɲaa be jee, Councillor Lamin Jammeh meŋ be Bakoteh, a buuɲaa be jee, Bakar Sawo meŋ be Kotu, a buuɲaa be jee, Demba Maro meŋ be Kombo. Kombo Lamin, ŋa buuɲaa, janniŋ gammoo be sii la, teneŋ wo teneŋ, walla dimaasi wo dimaasi, mitiŋo be ke la Bundung Bantaba, meŋ ye a loŋ ko a be ke la Alhaji Bakari Jammeh la koridaa le to, dimaasi wo dimaasi janniŋ gammu luŋo be sii la. Meŋ kankulaaroo naa fee jaŋ wo le Alhaji Soriba Jammeh aniŋ Suleiman Jammeh, i ko Iliyasa diŋo be daa wo daa, i ye i bee buuɲaa dookumandi, aniŋ misilimoo be daa wo daa bankoo kaŋ jaŋ. Hani saayiŋ kankulaaroolu to, Tankoŋ Kunda, i la saŋ wo saŋ Alkuraana karaŋo aniŋ gammoo i ka meŋ ke, i la ɲaatonkaa kotoo meŋ ye a loŋ ko wo le mu Saato Alifaa le ti, Alhaji Maanaŋ Tambanjaŋ, meŋ ye a loŋ ko ate le mu imaamoo ti wo dulaa to, meŋ be Tankoŋ Kunda, aniŋ alikaaloo meŋ ye a loŋ ko wo le be wo saatoo to, Papa Komma, aniŋ saato alifaalu mennu bee be wo dulaa to, a be kono Alhaji Kemesen Danso, Alhaji Ba Keba Kijera, ɲinnu le ko i be misilimoo bee buuɲaa dookumandi la. Saŋ wo saŋ Alkuraana karaŋo aniŋ gammoo i ka meŋ ke Tankoŋ Kunda. I ko ɲinaŋ taa fanaŋ fele a siita de, a be ke la Mee karoo tili 21, 2022, i la saatoo to jee meŋ ye a loŋ ko wo le be Tankoŋ Kunda. Wo kamma la, i ko ɲiŋ saatoolu meŋ ye a loŋ ko n ka naa i fo i ye teŋ, i bee buuɲaa be jee, i la alifaalu niŋ saatee moolu bee, a be kono Bush Town, i la alikaali alimaami, aniŋ Ɲaani Doobo alikaali alimaami, Saare Jaata alikaali alimaami, Haydara alikaali alimaami, Soma, mennu tuta jee n be wolu labaŋ na waatoo banta le fereŋ. Bari mennu be kankulaaroo la, wolu le mu Tankoŋ Kunda, i la saŋ wo saŋ Alkuraana karaŋo aniŋ gammoolu i ka meŋ ke, ɲinaŋ taa fanaŋ fele a siita de, i ko a be ke la Mee karoo tili 21, 2022, i ye misilimoo bee buuɲaa dookumandi jee. Tankoŋ Kunda wo muŋ to maafaŋ ne? N maŋ a loŋ fo siyaara le mu, siyaara le maafaŋ. Interesting, ŋa jee loŋ ne, but I won't say it. Ali baraka baake, fo saama, inshallah, ŋa naa ŋa tenteŋ kibaaroo la, Ibrahima Jara, Lamin Saɲa, Modou Lamin Sène, Aïssa Wada, wolu le ka naa kibaaroo dii ali la ɲiŋ suruwaa kaŋo la.